Aziz cemaat! Hırsızlıq dinimizde cezası Allah tarafından qoyulğan büyük günahtır. Hırsızlıq, başqasınıñ aqqına kirip, onıñ bir malını ya da şeyini gizli ve izinsiz almaqtır. Şahsiyetni ve insan namusını harap etken bu çirkin iş, şeytannıñ insanlarğa ögretken bir hastalıqtır. Böyle günah işlegen kimse em Allahnıñ, em de qulnıñ aqına kire. O Rabbiniñ oña taqdir etken rızqına boyun egmey, razılıq köstermey, başqalarınıñ aqına qol uzata. Hırsızlıq, öz emeginden qazanmay, insannı qolay yolnen haram aş aşamağa alıştırğan çirkin bir ameldir. Böylece, rız toplamağa tırışqan kimse ateşten başqa bir şey qusağına toldurmaz. Em özüni, em de qorantasını, balalarını olarğa haram aş aşatıp, ateşke sürükler. Hırsızlıqnı özü yapmayıp, hırsızlanğan bir şeyni alğan kimse, satın alsa bazarda hırsızlıq malını, buña ortaqtır ve hırsızdır. Günahını paylaşır. Sevimli Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyura ki, Kim bilgeni alda hırsızlanğan bir şeyni satın alsa, o hırsızlıq günahına ve bu yaramay işke ortaq olur. Buharide, Beyhaqide keçe. Eñ güzel şekilde yaratılğan insan şeref saibi. Ve bütün bedeni muqaddes insan. Bir varlıq. Bedenniñ er bir yeri muqaddes ve olara toqunılmaz. Oña zarar ketirmek de haramdır. Amma bedeniñ bir yeri hiyanetlik yapqanda, o muqaddesligini coya. Ve ceza çekmege aq qazana. Böylece, aqsız şekilde başqasınıñ malına qol uzatqan kimseniñ dinimizdeki cezası eliniñ kesilmesidir. Sevimli Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şerifte böyle buyurdı, Qıymetli elini ucuz ve degersiz şey içün feda etken kimse lânet olsun. Muhterem cemaat, aqlı yerinde olğan, aqılı yerinde olğan ve pişkinlik çağına yetişken kimseniñ Hanefi mezebine köre bir dinar, yani dört gramm altın ya da o qıymetine qadar bir şeyni, başqa mezheplerde ise üç dirhem, yani doquz gramm kümüş derecesinde bir şeyni qısılağan kimseniñ eli mıtlaqa kesilir. Amma fuqare olıp, ihtiyacı qadar açlıqtan ölmemek içün qısılağan olsa, eli kesilmez. Lâkin bu şeyni bir daa tekrarlayıp aytmaq kerek ki, bu İslâm dini, İslâm uquqı etken yerlerde. Amma bunı her yerde, a, böyle yaptı da, bunı kesmek kerek, alıp qılıçı kesip çapmaz, er kes çapamaz. O devletlerde de onıñ sudyası bar, prokurorı bar, advokatı bar, ilâhresi bar, onı baqılır ve onı esap-kitap etilir ve o miqdara olan soñ bu işler. Rivayet etilgen kibi, sahabelerden biri Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve selleme hurma qıslağan bir balanı ketirdi. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm balağa, Ne içün hırsızlıq yaptıñ? dep soradı. Bala, Açlıqtan, dedi. O vaqıt Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm, Yiberiñiz onı, dedi. Balağa böyle nasiat etti, Terekke taş atıp zarar ketirme, amma yerge tüşkenlerinden al, dedi. Yani bala o hurmayı aşamasa, öle, açtan öle. Dinimiz İslâm hırsızlıq yapqan kimseniñ bay-fuqare. Şüretli, şüretsiz, aqay, qadın, beyaz ya qara, başqa tenli ya esmer olğanına baqmadan, adaletnen er kes içün aynı üküm bere. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem yanına Fatime adında bir apaynı ketirip hırsızlıq yapqanını bildirdiler. Oña ceza berilmesin dep, Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm sevgen Usame adlı bir sahabeni yolladılar ve bu haberni alğan Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem pek açuvlanıp böyle buyurdı, Ey, insanlar! Keçken ümmetlerniñ nasıl yollarını şaşırğanlarını bilmeysizmi? Olar içlerinden meşhur ve bay kimseler hırsızlıq yapqanda, olarğa ceza bermeyip, fuqare birisi hırsızlıq yapqan vaqıtta ise oña ceza bere ediler. Allahqa ant etem ki, Mahzum qabilesinden Fatime degil, menim qızım Fatime hırsızlıq yapqan edi ise, mıtlaqa onıñ elini kestirir edim, dedi. Yani ne qadar adaletli Peyğamberimiz ve İslâm adalet. Hutbemizniñ başında oquğan ayetniñ manasından bildirmege isteyim ki, Vessariqu vessariqatu, yani hırsızlıq aqay ve hırsız apaynıñ yapqanlarına qarşılıq Allahtan ceza olaraq ellerini kesiñiz. Allah aziz ve hakimdir, Maide suresi 38-nci ayet. Elâ inne nizâme kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fî kelâm, ve izâ quriyel Qur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum turhamûn. Sadaqallâhul azîm. Bu ayette buyurıla ki, her daim Quran oqulğanda oturıñ, diñleñ, umulır ki, size Quran rahmet eter. Amma biz o dualarda dülber çıqsın deyip, Amene Resul, ne, Elif Lâm oquyız, soñunı bir ağızdan yırlaymız, böyle yırlamaq olmaz. Diñlemek terk etile. Onıñ içün Quran oqulğanda, amma doğru Quran oqulğanda oturıp diñlemek kerektir ve mahşerde inşallah o size merhamet eter. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah hamden kâmilen ve salâtu ve selâm alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zimen lin-Nebi tekrimen lil-fehamet şan-ı şerefi safi azze ve celle beqâin muhdira ve amira İnnallaha ve melâiketehu yusallûne alen-nebi Ya eyyühellezîne âmenû sallû sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ seyyidinâ Muhammed kemâ salleyte alâ İbrahîm ve alâ âli İbrahîm inneke hamîdun mecîd Allahümme barik alâ seyyidinâ Muhammed ve alâ seyyidinâ Muhammed kemâ barekte alâ İbrahîm ve alâ âli İbrahîm inneke hamîdun mecîd Allahümme Ya ibadillah İnnallaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun.